Biyag ti tao. Lari lakay, may kawa kami iti anak tanodakan iti adayo. Uresyak may kawa aklakit ni Diyos to. Kainin kayo ito iti anak ta. Bastagan anad kay ti pagilian apapanam, ha? Well, promise. Para kada kayo iti anak ta. Urayin ba't ta kayo, agan anad kayo iti anak ta. Aywan, inagtugaya man sukulan ni nanang, tapno adakan kadwayo iti palay. Ha? Uri saan ko man, takaasimot. Bakit tinan? Napigsapay ni nanang. Kamala na may trabaho ito ng tipalay. No siya kamay sa, uri saanan? Takabaula ka taripatuan ti anak ta nga uri awan kadwa. Basta ayabak ni nanang, tapno ada katulungam ni tipalay. Ada kami mailin, kadwak ni nanang. Ay nakumusta kayo nanang? Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, balasan ko. Ala, sumarag kayon. Yagyo day tabagyo nanang. Taipan ko itagbalin asiladyo diti balay mi. Ay na, agyaman nakbalasan ko. Ala, agina na kayuan. Tamangan kayon to no madamdama. Hoy nanang, aldawag! Apay di ka palagay nga na. Ay sus, ni Maylin akong ungad sa ama. Nanang! Pumahong kayo mo dito na! Aldawag! Apay, may kayo dito itat magdunya. Ay sus, delikado. Apay ngay akas tamad tanday taman ug ang kao. Ay, bumangon ako. Ay. Sana mabalintikas na nga istelyo. Isungaron ngayon may kayo dito. Balay, tapno tumulong iti trabaho. Ay, pasensya kan balasan ko. Diyak ngamin unay makaturog iti rabi. Isuan aladawak anak ka rin. Na ikaw ak ngamin tasabali-abala iti nagturugak. Nakaluto akon. Nanganak pa yun. Isuabatang niyo mga rutagin na ako nagdalos. Nawatan niyo? Ha? Uwan, Maylin. Ay, mangkita ak man iti lutok dito'y ref. Di kayo lukat-lukat dito, Rep! Ay, nakiktutak pa eh. Ita'y pailapal-paliwan kayo, Lukat kayo malalukat dito, Repon! Magagaalay ta! Sa pinakangingina, kan nagastariti kuryente no lukat kaya lukat. Ay, kwa, mangkita ako maiti ilutok asidaan tayo balasan ko. Katuraya masyakti mangirwar iti lutuan niyo, Di kagpakalay nga mang lukat-lukat iti, Rep. Ay, sorry, Maylin. Alalaglisi kayo dito! Tasyakti mangirwar iti lutuan niyo. Maylin, nangagkuti pa ng bugbog mo iti katugangam itay. Apay manan? Masurunak. Lukat iti, Rep. Pagbalinan na mo na kabinet, Rep. Di na mo tararamidin na. Barbaryuti ka talaga. Ignorante. Saan ko maakas tati pa nagsasaong ide katugangam? Di ka lang maasyan. Bakit ang tampay laang? Respektong kumamit ang ading ko. No apay mo nga mingeng kuyog di asawak ti inana dito'y, Di na bagay tagna di ti syudad. Ignorante. Pati rice cooker, di na mo nga usarin. Nadaulan na lang ti kagawaan no kasjay. Katno din mo, sikan ati mga ramid, ading ko. Saan ang masapul abugbog kawam? Kasaan ang nasaya at aramidem? Kasanon no agipulong iti asawam? Ay namanang, din tumakapulong dahi jay tawan cellphone na. Di nanto pa ang ultimo ag cellphone. Basta sardengam nga umungtan ti katugangam, Maylin. Respektong kumamit aji katugangam. No adda di mo kayat, ibagam iti nasayaat. Di mo bugbog kawan. Maylin, balasan ko. Kasanong aramatan di washing machine. Aglaba ako nunjak man amaw. No kasanong aramatan di washing machine. Di mo amo nga usaran dahi jay ta automatic. Isuro man balasan ko. Ay na, narigat ta masuro dahi jay. Nang runa no kasken ka. Isu nga igalgal mo lang nga dagiti murang. Laba ako mapay dagiti ulas, kan ap-ap ti kama, kan ap-ap ti sopa. Ano sa magalgalan? Tadyak kayat nga iparamat ti washing machine kan kananang. Amang ano dadaulam.
Ha? Alalahin kag laban. Galgalamon. Kanumalpas ka nga glaba, agluto kan tumatan. Tapaturogak tanak ko. Paturugag ti anak ko kunana. Ngam isumat ti matmaturaw. No dinan mapaturog ti apo ko. Isum ti maturaw. Ay, kunak no nasingput na itamanugang ka. Ngam saan matkayam. Hello, Lakay. Kumusta ka ditan? Masaya at kasasaan ko dito ba kayo? O ano bang mga pagdanagan nyo kanya? Na kayo nga, kumusta kayo? Ni Nanang, kumusta mo tayo? Nasayaat kami. Kastamatan ka ni Nanang. Jack nga ron pagtrabahuanan. Tama siya nakkankwana. Angam no daduma, agpilit nga trabaho. Bay-bay, ano kaya nagtrabaho? Tapos sana, maboring dito balay. Wen, Jack unay pagtrabahuan, tabakutan. Nalaka mabanno. Sige nga ron. Umawag at lumadamdama at David aramidak ba kayo? Bye! Bye, Larry. Mabidla ang balasan ko. Kasarita ko mapay ti anak ko. Awanan na! Nagladaw ka ngayon masidagan. Busy dyan akyo. Ay, ano ko mati kayat ko nga ibagagan ko, ana. Anya ti ibagam, ipulong na. Ibagam anaw yung kasta. Ha? Pagkaasam tagipulong itasawak, tadakas ka kanya. Sa bagay, di kan tumakapulong kan ko, ana. Di kan tumakaigam iti cellphone. Kan oray man makaigam ka, di mo matlam mo nga ramaton. Ngamin, ignorante ka. Agawin ako man ijay probinsya. May balasang ka. Ay, awan tagawin! Apay, marigatan ka trabaho dito ay. Di ka katagyaman ta napintas ti bala pag nanaadam. Naimas pati kang kanum. Sa anak anay ruwam dito, balasang ko. Kayat kunti agawin. Basta di ka agawid. Uraya man hilari ti mangibagang agawid ka. Saan man na natangkan ti unong, Nanang? Apay, di ka maasyan kininanayin ka? Nagado di lablaban na. Kat di mo matipara na ti washing machine yun. Di na mo nga ramatan day jay manang. Intun madadaal di dakdakkel ti gastos. Sapay nagngina ti bayad ti repair. Isurong no kasanong Mabalin ka di manang. Di ka man nagpakalay nga mangisuroy taramida. Ha? Sana ka putay ni inauna ka ngam siya kakunam lang asino kamot na nakalalay nga namang isurusuro kanya. Saan ako nga uwi nga basit? At danakam ko manang. Nalalay nga tuwa dumiskarte iti biyag ngam sika. Ala, makaamu ka no di ka dungag iti pang magbaga. Talaga adi mo maikat ti kinangato ti pride mo. Kan ti kinabastos mo asumong sumbat. No di mo kayat nga gungetak, di kag pakalay nga mangbagbaga kanyak manang. Tadanakam ko. Ala, di mo panonoten, ting magbagat ya adim kan kanak ko. Si kamad la ti marigatan, no ipaunag mo dagid yung impagbaganakan ka. Nasakit anak lang amin iti kasdi pa nagsaso ti kapsat ko pa ma. Uray ko mano sa anak nga inaunang iso. Among magtistyle di kapsat mo. No mamagbagaan, umingar dagos. Di na kaya ti matugtumungar. Kanayon na nga ibaga nga adanakam na. Ngam no talaga nga adanakam na. Apay kas iter aramidan na iti katubangan na. Di lang maasyan ijay bakat. Kanayon ko mayta bagbagaan. Ngam pati siyak nga amayo, bugkawan na. Talaga sa balik ti ugali di kapsat mo, anak ka. Ni, aldawon na nang mapay anak kay dakay pala dita. Nakakukot kay kidin. Maditirit na balasan ko. Kaslag guri-gurak. Anya? Anya tinararamid yu aya? Apay nga gurigur kayo. Naglaba ka ang batiti. Ay di pagpamparti pa naglabayo. Tawan pa kay naigan day ti pa naggurigur yu. Talaga siguro mo kinaptan na kayo ti trangkaso Saan man natilay ras-rason niyo mo? Pasensya ka, Baylene. Diyak pa'y lang makatrabaho. Bantayan niyo nga po ko yung tarumwarak. Papanam. Di yung damagan. Api masapol ang mamon niyo aya. Basta da papanak. May papaniti trabaho da ito Bantayan niyo tapo ko yun. Oh, adi nana. Inggatangan kayo iti agas yun. Tapno bumao ti guri-guri. Ay,
Agyaman akbalasan ko. Ala, mangan kayo nga rudan. Saka ito ang tumanana. Kaninyo ti in-take out ko nga arroz kaldo. Agyaman akbalasan ko. Awan anyaman na nana. Alaag pa'y laang tika anak idibalay. Tapno makaina na kayo ana imbag nana. Ay, kaya't kunti agawid iti probinsya mi. Balasang ko. Ha? Iyak kaya atan diag na dito'y. Agawid ako man. Ngam di nakpalubusan ti kapsat ko. Ala, ang paimbag kayo pa'y nana. Ano na imbag kayong ton? Saka ito agawidan. Agam, di nakbat palubusan ti kapsat mo. Balasang ko. Siyak ti makaam mo, nana. Maylin, di mo't laging bagan ni nanay ka. Apay ni pa doktor mo. Pambar na lang, dayjay manang. Masakit at talaga ti katugangam. Paagasam ko man. At damat kwarta yung agasawa. Nalawan-wanan, pagasak. Pumanaw ka nga rudan, tamakarangrang ka manang. Problemak daytan. Di katugangam man ti pakibiyangam, sana ti katuganga. Agawit kayo nga rudan, nanang. Awan, balasan ko. Nga mabalin ka di, nga inton agimbagak sa akto agawid. Itan ti panagawid yo, tama nga no niya ti mapasamak kada kayo dito balay. Diyak kaya ti mapabasol no dadake sa mapasamak kada kayo. Diyak ka ba ulang ti agbiyahe, Maylin? Itulod kayo di terminal ti bus. Ipalugan kayo. Isa di kay madanagan. Hello, Larry. Nasaya tayo mawag ka. Kwan, ni Nanang. Ha? Okay ni nanang. Agpilit nga ron nga agawin. Iso nga intulod ko na di terminal. Anya? Okay ka no? Diyak manam mo. Maburing ka no mo dito'y balay. Saan ka no na irwam dito'y syudad? Birukan ka no lata ti bagay na ti klima di probinsya. Anya? Sabay awan pang kontak kay ko na. Ay, di ka madanagan lakay. Impalugan kon iti bus. Sana mapu ka dayjay. Imbagak iti konduktor ti pangidi sa agan na kankwana. Nala, di ka madanagan. Natalgad ti kasasaad ni Nana nga agawid ti impalugan ko. Diyak mo mabalin alapdan ta mga nuguraan na. Isa pinalubusa ko na. Agkapsutak at talaga. Kaslang ulawak pa eh. Ay, Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tarabayan ako ma. Hindi pa nagbiyahe na agawin. Nana, babalin ka dito makiabay kada kayo. Nay! Auntie Inga? Ha, si kamot gayam dayta, marlon ka anakan. Naggapan nyo, auntie? Ijay balay da insan mo alay. Si ka nagkapuam. Ada ginatang ko alote dito, auntie. Kahit madama ti panagpatakder ko iti balay. Ako rin kayo. Apay kaslag kakapsot kayo. Masakit kayo? Maulawak balog. Tulungan ako ma. Ha? Auntie! Ay sus! Napukawan na tipuot niya, auntie. Bagkatagtaypan ko iti ospital. Agyaman na, iti pa ng tulong ko kanya. Awanan niya man, auntie. Ma-confine kayo kano kung na ti doktor. Tanay, nakapsot kayo. Ken alaanda kayo ti laboratories. Pasensyakan ka anakan. Kay nakontak mo ka din ni Laria kasinsin mo. Inchat ko, auntie, ang hindi na pa'y nabasa. Busy siguro iti trabaho na. Kaya't ko ang makasarita ti anak ko. Buwan, auntie. Urayan tayo nga agun line ni insan. Ta siguradong umawag dayjay. Apa man ang mabasa na ti chat ko kun na. Hello, Insan. Kumusta ni nanang? Hello, insan. Nasaya at Martin. Medyo nakapsot pa eh. Kaya't na makasarita ni auntie. Sige man, Insan. Hello anak ko. Kumusta ka ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek nanang? Kumusta kayo? Kastoy. Pumigpig sa ako nanak ko. Apay ngamin ngagpilit kayo agawid. Ket madigayam tirik nayo. Naku na ti asawak nga ipilit yung kano ti agawid iti probinsya. Hindi ko
kumapay kaya ti agawid, tamaditirin na. Nang pinilit na ti asawa, anak ko. Anya? Pasensya ka na, anak ko. Hindi ko makayat ti asawa. Nang masapol ama-amuam ti arami ti asawa. Anyat kayat yung asawan? Wan, puno. Talaga kayat kung ti agawid. Tayak maanusan ti aramitin ti asawang kanya. Nung naira na nagsakita, iso nga itantan ko kumapay ti panagawin ko. Pinilit na ti asawang pinagawin. Anya? Saan ko apadpadaksin ti asawang anak ko? Nung saan anasaya at ipan nakilangan na kanya. Kanayon na kabugkawan, kat pagsasawan na kiti ang kakasakit. Kasta? Hadakan ka, dumamatigawan mo saan. Asawang ni Maylin, kat maawatak. No iso ti mas isakit mo anak ko. Basta siya, ang sasawa iti pundaw. Saan ko nga ugali ang partuat iti sarita, anak ko. Nanan. O sige. Tag-emergency at nagawid, nanan. Ngam pangasyo. Di yung ibagbagay ti asawak ti panagawid ko. Ante, makarwar kayon dito ospital. Nakunan ni Insan Lari, ngagsubli kay kano iti balay na. Anya, ay saan? Diyak kayatin ijay kaanakan. Basta kasta tibilin ni Insan, ante. Agawid kayo kano ijay. Taurayan nyo ti panagawid na dito'y Pilipinas. Ala, laba mamin dagita. Tapno daganas mo nagsubli dito balay. Kan uray ta na imbagan kan. Inutek ko mati aglaba, balasan ko. Tapno sa anak ang mabiglaan. Sana mabalin. Kanon to pa amalpas dagita no iniinutam. Sana si kati matungpal. Maylin, medyo nakapsutak pa ngamin. Ang mga numabag na takban. Magtangkan mo ti ulo mabakbakitanan. Ay. Sudatan mo yun! Lari, anda ka. Kasta gayam kara aramidem iti inak, ha? Ay, Lari. Plastik ka nga asawa. Nung nakasango ak, nakasaysaya at ka iti inak. Ngam naawanak, parigatem gayam iti trabaho ni nanang. Ni, saan na pud no day Aday mo na, ni nakarakupan. Lari. Tapno ibagatin ka. Ti inak ti kapatgan iti biyag ko. No pagpilyan nak, ninanang ko ti pilyag, tadyak pagan ano ti pakitang tao nga asawa. Lari, pagkawanan na ko, ma. Wala na nan, yung pakyo na iti kawasyo, tapumanaw tayo nito. Agawid tayo iti probinsya. Apay akas jay. Siyak ti asawa. Ngam, apay ajay ina na ti pinili na, papa. Natural adya ina na ti pilyan na. Tanagbasol ka, anak ko. Sa nagapunta asawa na kanilare, kat si kanti kampyan na iti amin na banag. Nauray agdadata mo, tanagbasol ka. Papa. Panunutem ti bidtot mo. Kat mo talaga napatag ti asawam kan ka. Agkid daw ka iti pamakawan. Barang ikan nakapay iti may sagundaway. Lari, please. Urnusan ta ko man ti amin kadata. Diyak kaya't na marakrak ti pamilyata. Kasanod ti anak ta. Magawanan na ko, ma. Sana siya ti pagkidaw may ti pamakawan. Ninanang Maylin. Kat no mapakawan na ka, nasayaat. Ngam no saan, nadingita. Lari. Kat no bilang mapakawan na ka. Sige, ikan kapay iti may sa agundaway, Maylin. Basta agkari ka adimon ulitin ti naramid mo iti inak. Wen, ikarik, Lari. Sana na mo ulit tayo, Chay. Nakasagana ka mang sulnit, hindi nagkurangag ka ni nanang. Pasensyakan, ngam napatag ti inak iti biyag ko. Ado ti nagdaldalanan ti inak kanyak. Ado a sakripisyo ti naramid na. Tapno may kanak lang iti napintas sa masakbayan. Agmaymay sa ti inak anang isakad kanyak. Iso nga ambok amin ang nagdaldalanan na. Kat no adda mangulpit kini ko na. Nadingitak, yung siyak ti makalabad na.
nga uray pa'y si kaamis mo nga asawa. Promise, Larry. Sana na maulit na Jay. Ipatag kan asikaswal ko na naimbag ni Nanang. Biyag. Titao. Sir Eddie, intimplahan kay tigatas mo. Adto yo. Ha? Ne, agyaman ak tere ha. Ala, edi sumlatan di tala miseta. Jak pa ngamin makaturog, sir. Mabalin ka diti makisistorya kada kayo. Ha? Awa na. Ala, agtugaw ka tere. Amom, sir. Mano abulanan nga agtrab-trabaho ak diti balayo kas babaunan. Adon tinadlaw ko kan ka. Ha? Kas kumaitian niya, Terry. Nasingpet ka nga amo. Man-mano ti kasken ka. Gwapo ka lang arudan. Nasingpet ka pa eh. Agyaman ak Terry ah. Ngam saan ang agwapo? Sakto lang. Saan man, sir? Nagtaer ka. Sikat ti katairan na lalaki ang nakitak di tirabaw ti daga. Anya? Imposible mo tayo na, Terry. Amo ka bulbulaan na. Ala, saan man, sir? Pudno ti bagbagak. Nagtaer kang agpaiso. Apay, awan pa'y nobyam? Sir Eddie? Jak masango dahi ta. Bisya kiti trabaho. Jak masango ti mapanagaram. Ay, sayang. Nubak nangak ko ma. Agpaaramakken ka. Ha? Saan ka di? Joke-joke lang may Jason. Ure asino mo't siguro a babae. Talaga makayawan iti kinataer mo. Naidumduma nga minti kinagwapom san. Makapahawi si Tirik na. Promise. Di ka man, Terry. Di nakbulain. Ta sa anak anataer. Isong arod ang mabay na nga agar. Taamangan lumabas teta. Tawan ikarakarit ko ang gwapo alangak. Ala, kat no nagwapo ka, sir. Promise, patyanak. Siya kunti mangibagbaka. Sika agad di tinapintas, Terry. Ore na pintasak no pobre akmat. Babaunanak laeng. Awan mangayat kanya kabaknang. Tawan mo't ikarkarit ko akinabaknang, sir. No siya ka may isa. Saan aday ti panghibasarak iti panagayat? Ha? No di kat iti ugali, Terry. Napintasak. Kat amo ka masulisog ko ni Sir Eddie. Imposible asaan ang maawis tirik na kanyak. No kanayunak timang pasablog kan kuana. Gapoy ti day siya na ibagana. Asaan gayam at ikinabak ng tipangibasaran na iti panagayat na iti may sa babae. Na ikanak itinamnama. At dalakit di pan nakaikarikan kuana. Iso nga aramidag mati amin akabaulak. Tapno mapansin ni Sir Eddie. Pasabluga ka pasablugan. Tapno mamati kanyak. Ibagak latagwapo nga uray saan mo't. Dagito ti ibadok. Short pan kan naingpis asando. Kan kanayon nagdagdigos. Tapno kanayon mo't alabang luak. Apayakas tatibadom, Terry. Naka-short pan ka. Kan naging pista sando. Dagaan anak ngamin, madam. Apay, awan na ingpi sa pajama kan t-shirt mo. Taiso tiyo sarap. Ay, hawan nga rod, madam. Ayan dagitay intad ko kan kabadom ngay. Naingpis mo't nagijay ah. Intad kun kaninanang ko tapang bakit nagijay. Kan medyo nailit ngamin. Anya. Kat, apay nga rod naka-lipstick kan naka-makeup ka. Kat adda ka lang ba't dito o nagtibalay.
Ay, kwa! Impadas ko lang amin tayo in-order ko iti online, madam. Unay mo tayo nga amo kon. Manakipyang. Oh. Apaya kasta ti panangkitam kanyak, Terry. Apaya kitaan nak iti pangato kan pababa. Ay, awan ma'am. Nagpintas kayo ngamin. Kasla kay la artista. Alaing ka kidiagluton tamabisin akon. Mangsigang kaitiikan ta iso ti kayat ko asidaan. Uwan, madam. No maibaw ting ti matang ti anak mo kanyak. Duatan ton nga amo dito abalay, Madam Sita. Ha? Di nak tumabalin na baun-baunan. Good morning, Sir Eddie. Intimplaan kiti chocolate drink mo. Nagsaba ka nag-ring Terry. When, sir, tap no mapagserbian kayo naimbag ka ni Madam Sita. Talaga nagagat ka, Terry. Naiduma ka ngamin kalagiti nagbalin ababaunan miti kalabas. Kasingpet ka ba? Naasikaso ka, Terry. Thank you, Sir Eddie. Nalagaan ngamin tirik na kada kayo nga agina. Kasla na bayagan nga gamo tayo. Aywan, thank you gayam iti sweldo kiti na minsan nga aldaw. Nakagata nga kiti napinta sa badok. Bagay kumutlang ti ginatang ko ang 90s ko, sir. Pinapintas nakday ti abadok. Uwan. Bagay mo. Oray saan akas tatibadong, talaga napintas ka, Terry. As lang arod saan mo abagay tagbari na katulong. Kasta ka di, sir. Ay, thank you, Sir Eddie. Nagka-er ka. Thank you mat Terry. Ama, kuyugag ni Terry ama panmakitsenda. O sa rin mitilugan, tapnusan amarigatan. Taado ka no tigatangan na. Makadlawa ko na, Eddie. Masansan matan ti panagkuyog yo iti babaunan. Kanayon samatan ngagpakuyog ka. Tultulong ak laang mama. Tamang ano din na maawit dagiti gatangan na. Kita ama. Amangan mat no sulisugan na kaday ti ababaunan, Eddie. Ha, ni mamamat. Tila'y bagbagana. Ibagbagak lang ti mabali na mapasamak. Posible ang mapasamak dayta. Ngamin, adda nadlaw ko agaraw day ti ateri. Adda ampang na. Kasla kayat na ti agpaaram kan ka. Apay, no kastaman bilang, dagas ka di mama. Anyat kayat mo asawan. Balasang ni Terry, baro akmat mama. Mabilang tag ginusto kami. Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Anya. Edi, kayat mo ti babaunan ngagbalin nga asawa. Awan dagas na mama. Nagagat ni Terry, kan naasikaso, nasingpet. Kunak topay kat. Podno ti atak ko. Sinulisog na kalakit ni Dayjay at Tere. Sige mama. Baliwan tayo ito tagsarita. Tane, aldawan. Agyaman na kiti kinaimbag mo kanyak, Eddie, ha? I love you. I love you too, Terry. Maragsa ka na. Yamin, ginayat mo tikas kanya. Asaan agwapo. Asla saan ka may bagay kan ka. Tanakapimpintas ka, Terry. Si kakit dimat. Siya kiti ati sana may bagay kan ka. Ngamin baknang kayo. Idinto ta siya. Marigri ka taklaan. Kat ti pagdanagak. Amangan no di nakayat ni mamam. Amangan no agunget no maamuan na ti maipapaniti relasyon ta. Siyak ti makamukin ni mama. Siyak ti masuro. Saan nga iso? Apaya kasta tila nga yung nga imay dito'y balay. Adda ka di problema? Ay, jay atim makulkul laapan san ti panunot na. Apay ka di, mama. Kasano, agayat iti babaunan mi. Anya? Ay, kat, anya nga rod. Awan maaramidan nyo, mama. Napintas mat nga minti babaunan nyo. Sanak mo't anapili ti agpalin a manugang. Oray sana baknang, basta nasingpat kumamot Apay, saan anasingpat ni Terry ababao ninyo? Ay, mama.
Adda nga rod nadlaw ko kankwa na anak ko. Kaslad da sa bali nga ugali na. Ha? Masigurado. Naturtura ito da ijay ngam di kapsat mo. Madanaga na. Ang mga ano anderan nanto ni Eddie. Kas tanga-tangag pa iso, mama. Sapay kumaata saan? Adayo tiriknak iti babaunan. Kaslad datang tangsit da ijay. Siyempre, di nalakayat nga ipadlaw. Tagtrab-trabaho ka nga rod kada kami. Ngam kaslad dalimad nga ugali na adyak kurso nada, anak ko. Kat, bagbagaan nyo ni Eddie, mama. Ibagaan mo tapaliiwan na pa'y anaimbag ti ugali Genopia na. Saan aga puta napintas tilangan na. Kat napintas matanti kaunggan na. Taad dadagitay napintas. Ngam nagalas ti ugali na. Saan mo't kati nga amin? Ngam addalat takas na, mama. Saan kalapdan ang makiinayat, anak ko? Ngam pang-aasim, nagikang dardarasudos. Paliwam kumapay anaimbag ti ugali ni Terry. Napaliw kong ti ugali na mama. Nagagad, naasikaso, kan nasingpat. Anak, saan nga amin na kinasaya at ti maysa tao katagpayso? Ado ti peke itan a kinasingpat. Mama, saan ngagpilpili iti pakiinayatam, anak ko? Ang pilyam kumamot tay nasaya at ti ugali na. kat nasaya man ti ugali ni Terry, mama. Basta paliiwam pa'y nga umuna ti ugali na. Di ka kumaagdardarasudos, anak ko. Naimbag man ta nakalagip ka nagawid, anak ko. Wala nanang. Kadwak tinobyo ka nagawid ni Eddie. Ha? Naimbag nga orasyon, nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Tsak, amo nga dagaya mo nobyo to'y anak ko. Bak nang ni Eddie, nanang. Iso diyo tagibasitan, ha? Anak ti amok ni Eddie. Ang amita, nobyo kon. Ay, kastaya. Allah, nakababain pa kit din. Nakurapay kami laang, Barok. Saan kami amay kariti pamilyayo? Saan kami abaknang? Anya nga iti kinayat mo iti anak ko, Barok. Nagaget, kan nasingpat ni Terry, nana. Dahita tinangayatakin ko, ana. Ha? Ala, ingkay kat gumatangan iti mamarienda iti store. Nabannog kami ang nagbiyahe, nanang. Siya kung timapan gumatang, Terry. Sa dino ka di abanda ti ayun ti store dito. Isakon, Barok. Asidaglaang magti-store dito, eh. Bay ama ni nanang timapan gumatang, hani. Ikamlatan iti pagkatang na. O, sige. O, at iti igatang yo, nana. Eh di, jak kaya tantag na diti balayo. Ha? Apa, Terry? Ada ka di saan mo ano gustuhan ni ti balay? Jay inam ipadlaw na lang di na kaya taparakan ka. Nakamisuot ka na yun, kundi nakasarsarita. Style na lang di kasyahay, Terry. Talaga kit ya di na kaya taparakan ka. Tadi na kaya't ngagkasarta. Tingamin kahit ni mama. Amunta ka nung pa anong bagti ugalit itong galmaysa. Saan mo ta na masapul day ta? Tamong mo tanti ugalik, saan ka di? Among mo ta nasing putak. Wen, Terry. Pumanaw talaangan diti balayo, Eddie. Ha? Papanan sa ngayon na pumanaw ta dito eh. Di mo kunain nga agawit tayo dyan lugar yo. Di mat agmay-may sa nilulom ijidakkel abalay na. Apay no ijayan ti pagnaadan ta? Mabalin nakit di. O sige, umakar talahangan ijay, Terry. Di ka pumanaw, Eddie. No kaya't ni Terry ti pumanaw, iso lang. Di ka sumurot kan ko na. Mama, suportaran da kumalatan iti kahit kung aramiden. Tapakaragsakak da ito eh. Talaga natangkan ti ulong. Kunak met nga amumpay anaimbag ti ugali day ta, Terry. Apay, di mo madlaw ti pudno anasingpat kan ti aging sisingpat lang. Lagi-lagi pa, anak ko. Adon dagiti tao ita analaing ngagpapara. Awan
maramidak mo talaga ngawan pa nagtalit yung kiniteri, mama. Basta siya, napanag nagakti kinasingpet, ken kinagagat na babae. Iso ala dingitag, no jak mapatganti ka at yung mapasama. Jak laim pagaraw, agayan ayat kayo magayam kiniteri. Apaw, sana kaya't ni mama para kanyak ni Terry. Yung ayat at tinubyan. Apaya din na kaya. Gaputa katulong lang. Wan siguro, Lolo. Ay, saus. An-anwam tibak nang no suberbiyada mag. O galay, tikang rulaan na kita, mapo. Sana atila nga, wano kasasaan itibiyag. Nasingbad ni Terry. Kidawag ang makipagnad kami pala dito balayo. Ay, sige lang. Awang problema mo. Apag isaw, nakabakasyon ti babaunin dito. Tagsakit ti amana. Nasayaan mo. Tapos na kadwa dito balaya po. Agyaman kami, Lolo. Adto yung tigatas yun, Lolo. Agyaman ak balasang ko. Saan lagayam alasing ko tinubya ti apo ko. Nagagat. Pay! Agyaman na, Lolo. Nagsisilap dagiti alahas dahito alakaya. Nagado ti singsing na. At dapay kwintas kan riluna. Ure at dalahang diti unag ti balay na. Nakaalahas latta. Ne, unay mo na ita pananggitam kanya kontere. Ay, kwa. Kaya't yuta masahyak ti bukot yu, Lolo? Ay, sigurado ka. Ang mga nuwag kong ganiid. Ang mga nuwag imong. Saan, Lolo? Tamo na matana si kaso akiti babakit kan lalakay. Alabang nga raw, balasang ko. Masahyak man ti bukot ko. Okay, Lolo. Aday ta. Ay, sus! Madlaw nga ado ti lamiis iti bukot yu, Ay na, nagbayatan. Baka ginawa ti bukot ko, Sige lang, Lolo. Nanaman nyo ti panang masahek iti bukot yu. Inayadak nga ikatan ti kwintas na. Igiddan ko iti panang masahek. Tapno saan na amadlaw. Ay na, maiturog ko na sabot sa kastilan. Sige lang, Lolo. Enjoyan nyo na naman ti panang masahek kada kayo, ha? Naikat kunti kwintas na. Ibulsak at takusan. Awan nakikita yung kwintas, Ede, Tere. Awan mo tantay kwintas ka. Naragrag ka. Nangikan nyo ay, Lolo? Diyan mo, ikatanday dyan. Nakasuot lang ta kanya. Awan matay. Ala! Amang ano napuksat kat natinag. Ngam, awan mo't nakita kiti nagwalisak. Uno saan? Amang ano nalipatan nyo tinangikabilan nyo, Lolo. Nalipatan nyo sa amat nga inikat nyo. Oh, nga ta. Sanak pa'y mga kabaw. Itikas ta nga edad yo, talaga mapanan ti panagkabaw yo, Lolo. Ang bayan nyo, tatumulong kami ngagsapol. Ay, man, tanay, napatagkan na dahil niya kwintas. Manaw, tigas niya kwintas. Naidumduma. Kaya tiyo tadalusak dagita kukuyo, Lolo? Magagat kaya, balasan ka. Wan! Nakaluto ak meten. Isa dalusak dagita kukuyo tani, nagatiddugan kan nagrurugit. Alang ka raw, balasan ka. Taiturog ko man dito tumba-tumba, tugaw ka. Bayat ti palang dalus mo iti kukok. O sige, Lolo. Riingan ka ito no nalpasan. Adeta,
Kat ko ti daddo maasingsing na adi na naputan. Kan uray tirilo na. Inalakon. Di basta mapapasol na ito eh. Tawan ebidensya na. Lolo? Lolo! Agreeing kayon. Nakatulog akong mga paisa. Nadalo sa akong dagiti kukuyo, Lolo. Ay na, agyaman na ka raw na palasang ka. Eh di, agawid aki di lugar mi. Ikan na kiti kwarta ha, tagumata nga kiti kasapulan ti inak. Okay, Terry. Lalo nga gawid ka. Inton bikat, sa pagtagbiyahe. Noon na eron ako mga awan trabaho, taduata nga gawid. Madami kami ng sirik ko na bigat. Wen, sumra ka. Di kaglanglangan. Sayang tal daw mo. Siyaklatan tagawin. Nang, bantayan nyo ti aparador ko dito balay ah. Anda na patiga karga day ta. Anyat karga na aya. Basta na patiga banag. Di yung pampanawan ti balay asana nakalak ah. Ipadlak yo ka na yun. Wen, sana balay tadamat tulbag ta aparador mo anak ko. Nalakalaman dadaal ti tulbag na. Isabantayan nyo lata. Sita anak. Apay nga saban ni pudimtang daede. Hindi nobya na iyang balay. Ado ti mapukpo kawagamit ko. Pati alahas ko napukaw ti daduma. Anya, kunak tumat ngamin idi kada kayo. Apakabitan tayo iti CCTV ti palayo. Ngamdiyo kaya. Kaya't kung saan anak ko. Narigat ngamin tagpabason na wan ebidensya. Sige tatang, paikan tayo. Ngamdi tayo ibagbaga kadagiti dua. Terry, kumusta? Ad-adapin mintas ka. Ha? Kenneth? Si Kadaytan? Siyak na ron. Di na mabigbigan na ya. Nagwapo ka mat una yan. Bimo daw kan bimakad di pa magimanagyan ijay syudad ah. Saan mo't unay? Kumusta? Balasang ka ba? Siyak baruak pa eh. Wen, balasang akpay Kenneth. Terry, balagip mo ka di tinapalabas ta idi high school ta? Wana. Jak malipatan day jay, Kenneth. Mabali na rumor ta? Inta mga ni Jaylee. Pag-istoryahan ta. Sure, Kenneth. Kunam a restaurant ti papananta. Ngam hotel matan dito eh. Kailiw ka ngamin, Terry. Ay ayatan ka. Ay ayatan kamot nga aging gaita, Kenneth. Kunak no nangasawa kan, ngam saan pa'y magkaya. Isublita tinapalabas ta. Wen, Kenneth. Basta palubusan na ko mga trabaho iti syudad ha. Taplang da kwartata. Wen, Terry. Di ka madanagan. Agurnong ta iti pagkasarta. Kasapulak ti kwarta, Eddie. Masakit nga ni nanang at di ospital. Anya? Kat kumusta? Anya ti sakit na? Saan da pa'y mat nga amo? Madama pa'y latipan na ka-examen na. Ngam kiti naka-confine. Anya? O sige, takuyugan kan itong agawid. Ay, saanan? Sayang ti trabahong naglangan ka. Sayang ti sweldo. Syaklatan. Kabailakmat. Basta ikan nakiti kwarta nga agawid ha. Awan paggatang ko iti agas ti ina. O sige, ikan ka, Terry. Aday ta. Naala kong dagiti kwarta jela kay dito kabinet na. Amok tayan ti tulbog ti kabinet na. Iso analo katak adagos. Ikarga kadagos dagiti iti bag ko. Sa aktor muaren. Dakkelan da ito agatad apang rugyan mi ka ni Kenneth. Ni Kenneth ay ayatak. Jack ay ayatan ni Eddie. Kwarta lang ang tikinayat ko kankwana. Rumara kung dito silad ni Lolo. Tagrubwatak mutin nga agawin di jay probinsya. Di ka palubusan nagsubli dyan siya, Terry. Agtagibalay ka. Tasyak ti manggit. Ngam, awan kwartata no dya kag trabaho, Kenneth. Siyak nga ron tagtrabaho.
Mabita nga. Sungbatak tawag ko. Panawan ka pa dito eh. Hello? Hello, Terry. Kaano kang gawid? Ay, kwa. Sorry ha. Diya ko nagsubli dita. Iso alipatan na kon, Eddie. Bye. Mama, pinanawan mo kong tilobya. Suruta ka dya balay da. Sakbay asangitam day siya babae. Buyaon pa'y day to yan ako. Naala day to iti CCTV ni Lolo Mije balay na. Ha? Kanya day ta, mama? Buyaon ti aramid siya nobyam. Ti panang takaw na iti kwarta ni Lolo. Ha? Agtatakaw siya nobyam, anak ko. Kunak tumong ngamin, asan ang mapagtalkan day siya a babae. Apay ka din agkaraawag ka, Eddie. Imbagak lang arudan alipatan na kun. Wen, amo ko no apay at di mong betag suplit to eh. Kaputagtan ng isukat ang kanya. Ha? Yang sana na ito ti makagapo, no apay ngay maura. Kaya kalakabag sa ganain. Ta itarunda ka. Gapo iti pa nagtakaw mo dito balay ni Lolo. Dakkel ti ebidensya mo eh. Anya? Eddie, please. Di da kumamot idarom. Isablik na giti tinakaw ko basta di da kidarom. Lading ito, Terry. Ngam sangwang tinagpasulam. Manangal lilaw. Nakabalo din niti, anak ko. Pagawanan dak, mama. Nojak impang tipang magbagayo kanya kidi. Ala, okay lang, anak ko. Tinapatag, saan ka nailawan anang ikasar iti dayjay a babae? Dandan ni nakaasawa ka iti agtatakaw kan manangal lilaw. Ni Kenneth ngay. Apay asan nyo akadwa nga imay diti pagbaludan, nanang. Ay, awanon nangasawan iti sa balay. Anya? Di mo namnamaad ni Kenneth. Tadi nakakanon pagan ano. Naupay kanukan kan, iso nagsapol iti sa balay. Anya? Apay akas to tinagtungtong palak, nanang. Naibalod aklang arudan. Pinanawan nakpay tinay ayat ko alalaki. Pag nakmamday tan, anak ko. Sapay kumatagbalbaliw kan. Amom amade ngam apay nga inaramid mo. Isu nga ikarom ati nagbasulam. Pasensya kay lakuman, nanang. Pakaibabay na nyo ti inaramid ko. Nala, pagpampanunutam dayta, anak ko. Agbalbaliw ka kuman. Biyag, di tao. Lari lakay. May kawa kami iti anak tanodakan iti adayo. Uresyak may kawa aklakik di Diyos to. Kailiw kayon to iti anak ta. Basta agan anad kay iti pagilian apapanam, ha? Wen, promise. Para kada kayo iti anak ta. Orayin ba't ta kayo, agan anad kayo iti anak ta. Aywan, nagtugaya mo ng sukulan ni nanan. Tapno adakan kadwayo iti balay. Ha? Ay, uri saan ko man, takaasim mo. Bakit tina? Nabigsapay ni nanang. Kabaalan na pa'y trabaho iti unag ti balay. No siya kamay sa, uri saanan? Takabaulak at aripatuan ta anak ta nga uri awan kadwa. Basta ayabak ni nanang. Tapno da katulungan iti balay. Nada kami Maylin, kadwak ni nanang. Ay nakumusta kayo, nanang? Agmano Kaasyan akati Diyos, balasang ko. Ala, sumrag kayon. Yagyo day tabagyo, nanang. Taipan ko itagbalin asiladyo diti balay mi. Ay na, agyaman balasang ko. Ala, agina na kayuan. Tamangan kayon to no madamdama. Oy, nanang! Aldawon! Apay di ka pilagri nga ya!
Ay sus, ni Maylin agong ungat sa amag. Nanang! Bumangon kay mo dito na! Alawan! Amay, may kayo dito at magdunya! Ay sus, delikado. Apay ngay akas tamot tanday taman ug ang kaw. Ay, bumangon ako na. Ay, Sana mabalintikas na ng istelyo! Isong aron ngayon may kayo dito, balay, tapno tumulong iti trabaho! ay pasensya kan balasan ko. Diyak ngamin unay makaturog idirabi eh. Isuan ala daw ak anak ka rin. Na ikaw ak ngamin tasabali abala iti nagturugak. Nakaluto akon! Nanganak pa yun! Iso batang niyo magngarutagin na ko nagdalos! Nawatan niyo! Ha, uwan Maylin. Mangkita ak man iti lutok dito'y rare. Di kayo lukat-lukat kita rin! Ay na, ay nakiktutak pa eh. Itay pa'y lapal-paliwan kayo Ah, Lukat kayo malalukat kita rin! Madadaalay ta! Sa pinakangingina, kan nagastariti kuryente no lukat kaya lukat! ay kwa, mangkita ako maiti ilutok asidaan tayo balasan ko. Katuraya masyak ti mangirwar iti lutuan niyo di kagpakalay nga mang lukat-lukat iti rep! Ay, sorry Maylin. Alalalaglisi kayo kita! Kasyak ti mangirwar iti lutuan niyo! Maylin, nangagkuti pa ng bugbog kaw mo iti katugangam itay. Apay manan? Masurunak! Lukat iti rep! Pagbalinan na mo na kabinet, Jerep! Di na mo tararamidin na! Barbaryuti ka talaga! Ignorante! Saan ko maakas ti panagsasaom ide katugangam? Di ka lamas yan. Bakit ang tampaylaan? Respetom kumamot ang ading ko. No apay mo nga mingeng kuy-kuyog di asawak ti inana ditoy Di na bagay tag na di ti syudad. Ignorante! Pati rice cooker, di na mo nga usarin. Dadaulan na lang ti kagawaan no kasjay. Ket no di na mo, sikan ati mga ramid ading ko. Saan ang masapul abugbog kawam? Kasaan anasaya ater aramidem? Kasanon no agipulong iti asawam? Ay namanang, din tumakapulong day jay tawan cellphone na. Di nanto pa ang multimo ag cellphone. Basta sardengam nga ung-ungtan ti katugangam, Maylin. Respetom kumamit aji katugangam. No adda di mo kayat, ibagam itinasayaat. Di mo bugbog kawan. Maylin, balasan ko. Kasanong aram atin di washing machine. Aglaba ako ba? Ngamjak met amaw, no kasanong aram atin di washing machine. Di mo amo nga usaran day jay ta automatic. Isuro man balasan ko. Ay na, nariga ta masuro day jay. Nang runa no kasken ka. Iso nga igalgal mo lang nga dagiti murang. Laba ako mapay dagiti ulas, kan ap-ap ti kama, kan ap-ap ti sopa. Ano sa magalgalan? Tadyak kayat nga ipaaramat ti washing machine kan kananang. Amang ano dadaulam. Ha, Alalahin kaglaban. Galgalamon. Kano malpas kang aglaba, agluto kan tumatan. Tapaturogak ta anak ko. paturugag ti anak ko kunana. Ngam isumat ti matmaturaw. No dinan mapaturog ti apo ko, isun ti maturaw. Ay, kunak no nasimpot day ta amanugang kaw. Ngam saan mat kayam. Hello Lakay, kumusta ka ditan? Nasaya at kasasaan ko dito ba kayo? O ano bang mga pagdalagan nyo kanya? Na kayo nga, kumusta kayo? Ni Nanang, kumusta mo tayo? Masaya at kami, kastamatan ka ni Nanang. Diyak nga ron pagtrabahuanan, tama siya nagkankwana. Ang amno na duma, agpilig nagtrabaho. Bay-bayam, no kaya't nagtrabaho. Tapno sana, maboring dito balay. Well, diyak unay pagtrabahuan, tabakutan. Nalaka mabannog. O, sige nga ron. Umawag at lumadamdama at dabit aramidak ba kayo? Bye! Bye, Larry! Mabitla ang balasan ko. Kasaritak kumapay ti anak ko. Awanan na! Nagladaw ka ngayon masidagan. Busy dyan akyo. Ay, ano kumati kayat ko nga ibagakan ko, ana. Anya ti ibagam, ipulong na. Ibagam anaw yung kasta. Ha? Padaasam tagipulong itasawak, tadakas ka kanya. Alam sa bagay, di kan tumakapulong kan ko ana.
Di kan to makaigam iti cellphone. Kan oray man makaigam ka, di mo matlam mo nga ramaton. Ngamin, ignorante ka. Agawid ako man ije probinsya, may balasang ka. Ay, awat ka gawin! Apay, marigatan ka nga trabaho dito ay. Di ka katagyaman ta napintas ti bala pag nanaudam. Naimas pati kang kanum. Sa anak anay iruam dito, ibalasang ko. Kaya't kunti agawid. Basta di ka agawid. Uraya man hilari ti mangibagang agawid ka. Saan man na natangkan ti ulong, nana? Apay, di ka maasyan kininanay ka. Nagado di lablaban na. Kat di mo mat ipara mat ti washing machine yun. Di na mo nga ramatan day jay manang. Intun madadaal di dakdakkel ti gastos. Sapay nagngina ti bayad ti repair. Isurong ano kasanong ano. Mabalin ka di manang. Di ka man nagpakalay nga mang isuroy taramida. Saan nagaputay nga inauna ka ngam siya kakunamla na sino kamot ka nakalalay nga namang isursuro kanya. Saan ako nang uwi nga basit? Andan nakam ko manang. Nalalay nga akto pa dumiskarte iti biyag ngam sika. Ala, makaamu ka no di ka dumngag iti pamagbaga. Talaga adi mo maikat ti kinangato ti pride mo. Kan ti kinabastos mo asumong sungga. No di mo kayat nga gungetak, di kag pakalay nga mangbagbaga kanyak manang. Tadanakem ko. Ala, di mo rin panonood. Imbagbagat ya adim kan kanak ko. Si kamad la ti marigatan, no? Ipaunag mo dagid yung imbagbaganakan ka. Nasakit anak lang amin iti kasya pa nagsaso ti kapsat ko pa ma. Uray ko mano sa anak na inaunang iso. Among style di kapsat mo. No mamagbagaan, umingar dagos. Di na kaya ti matubtubngar. Kanayon na nga ibaga nga adanakam na. Ngam no talaga nga adanakam na. Apay kas gitar aramidan na iti katubangan na. Di lang maasyan ijay bakit. Kanayon ko mahita bagbagaan. Hanggang pati siyak nga amayo, bugkawan na. Talaga sa balik, yung ugali di kabsat mo, anak ka. Ni, aldawan na nang apay anak kay da kay pala dita. Nakakukot kay kidin. Maditirit na balaasan ko. Kaslag guri-gura. Anya tinararamid yu aya, apay nga gurigur kayo. Naglaba ka, ang ba't iti Ay di pagpamparti pa naglabayo. Tawan pa kay naigan day ti pa naggurigur yu. Talaga siguro mo ta kinaptan na kayo ti trangkaso ah? Saan man natilay ras-rason yu mo? Pasensya ka, Baylene. Diyak pa'y lang makatrabaho. Bantayan yung aruta po ko yu tarumwarak. Papanam. Di yun damagan. Apay masapul ang mamuman nyo aya. Basta da papanak. May papaniti trabaho da ito eh. Bantayan nyo, tapo ko yun. Oh, adi nana. Inggatangan kayo iti agas yun. Tapno bumao ti guri-guri yun. Ay, akiaman akpatasan ka. Ana, mangan kayo nga rudan. Saka ito agtumar nana. Kaninyo ti in-take out ko nga aros kaldo. Akiaman akbalasan ko. Awan anyaman na nana. Alaot pa'y laang ti ka anak kak idibanay. Tapno makaina na kayo ana imbag nana. Ay, kaya't kunti agawin iti probinsya may balasan ko. Iyak kaya atan ti agnaot dito uy. Agawid ako man. Ngam di nakpalubusan ti kapsat mo. Ala, agpaimbag kayo pa'y nana. Ano na imbag kayong ton, sakay to agawidan. Agam, di nakbat palubusan ti kapsat mo. Balasang ko. Siyak ti makaam mo, nana. Maylin, di matlaging bagan ni nanay ka. Apay ni pa doktor mo. Pambar na lang, Dayjay Manang. Masakit at talaga ti katugangam. Pagasam ko ma. Adamat kwarta yung agasawa. Nalawan-wanan, pagasak. Pumanaw ka nga rudan, tamakarengreng ka manang. Problemak daytan. Jay katugangam man ti pakibiyangam, sana ti katugangam. Agawid kayo nga rudan, nanang. Wan, balasang ko.
Nga mabalin ka di, nga inton agimbagak sa akto agawid. Itanti panagawid yo, tama nga no niya ti mapasamak kada kayo dito balay. Diyak kaya ti mapabasol no dadake sa mapasamak kada kayo. Diyak ka ba ilang ti agbiyahe, Maylin? Itulod kayo di terminal ti bus. Ipalugan kayo. Isa di kay madanagan. Hello, Larry. Nasaya tayo mawag ka. Ikwan, ni Nanang. Ha? Okay ni nanang. Agpilit nga ron nga agawin. Iso nga intulod ko na iti terminal. Anya? Okay ka no? Diyak manam mo. Maburing ka no mo dito balay. Saan ka no na irwam dito syudad? Birukan ka no latta ti bagi na ti klima iti probinsya. Anya? Sapay awan pang punta ka kay Juana. Ay, di ka mandanagan lakay. Impalugan kon iti bus. Sana mapu ka day jay. Imbagak iti konduktor ti pangidis sa agan na kenkwana. Lala, di ka madanagan. Natalgad ti kasasaad ni Nana nga agawit ti impalugan ko. Diyak mo mabalin alapdan ta mga nuguraan nak. Isa pinalubusa ko na. Hanggang sutak at talaga. Kasla maulawak pa eh. Ay, Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tarabayan ako iti pa nagbiyahe na gawin. Nana, babalin ka dito makiabay kada kayo. Anting ka? Si kamot gayam dayta, marlon ka anakan. Naggapan nyo, ante? Iti balay da insan mo alal, parong. Si ka, nagkapuam. Ada ginatang ko alote dito, ante. Kahit madamati pa nagpatakder ko iti balay. Agora kayo, apay kas kakapsot kayo? Masakit kayo? Maulawak parong. Tulungan ako, Ha? Ante! Ay sus! Napukawan na tipot niya, ante. Bagkatat tayo pang ko iti ospital. Agyaman iti pa ng tulong ko kanya. Awanan niya man, ante. Ma-confine kayo kano kung ti doktor. Tani, nakapsot kayo. Kan alaanda kayo ti laboratories. Pasensyakan ka, anakan. Nakontak mo ka din ni Laria kasinsin mo. Inchat ko, ante, ang hindi na pa'y nabasa. Busy siguro iti trabaho na. Kaya ko ang makasarita ti anak ko. Wen, ante, urayan tayo ng agon line ni insan. Ta siguradong umawag day jay. Apa man ang mabasa na ti chat ko kunkwana. Hello, Insan. Kumusta ni nanang? Hello, insan. Nasayat mo tayo. Medyo nakapsot pa eh. Kaya't nakakano makasarita ni ante. Sige man, Insan. Hello, anak ko. Kumusta ka, Nay? Da kayo ti rumbang nga kumusta ek nanang? Kumusta kayo? Kastoy. Pumipig sa ako, nanak ko. Apay ngamin ngagpilit kayo nga agawid. Ket madigayam tirik nayo. Naku na ti asawak nga ipilit yung kano ti agawid iti probinsya. Diyak ko mapay kaya ti agawid. Tamaditirin na. Pinilit na ti asawa, manak ko. Anya? Pasensya ka na lang. Diyak ko makayat ti agsaw. Nang masapol ama-amuam ti arawit ti asawa. Ha? Anyat kayat yung asawan? Wan, puno. Talaga kayat kung ti agawid. Tayak maanusan ti aramidan ti asawa kanya. Nung naira na ang nagsakita. Iso nga itanan hindi pa nagawin ko. Nung pinilit na ti asawa mapinagawin. Anya? Saan ko apadpadaksen ti asawa, anak ko? Nung saan na nasaya at ipanakilangan na kanya. Kanayon na kabugkawan. Pagsasawan na kitang kakasakit. Kasta? At tagan ka, lumamati kahon mo saan. Asawam ni Maylin, kat maawata. No iso ti mas isakit mo, anak ko. Basta siya, agsasawa iti punaw. Saan ko nga ugali ang partuat iti sarita, anak ko. Nana? O sige.
Tag-emergency at nga gawid na na. Ngam pangasyo, di yung ibagbagay ti asawak ti panagawid ko. Ante, makarwar kayo dito ospital. Naku na ninsan lari, ngagsubli kay kano iji balayda. Anya, ay saan? Diyak kayatin ijay kaan-akaan. Basta kasta tibilin ni insan, ante. Agawid kayo kano ijay. Tauraan nyo ti panagawid na dito Pilipinas. Ala, laba mamin dagita. Tapno daganas mo nagsubli dito'y balay. Kan uray ta na imbagan kan. Inutik ko mati aglaba, balasan ko. Tapno sa anak ang mabiglaan. Sana mabalin. Kanon to pa'y amalpas dagita no iniinutam. Sana si kati matungpal. Maylin, medyo nakapsutak pa'y ngamin. Ang mga lumabag na takban. Magtangkan mo ti ulo mabakbakitanan. Ay. Sudatan, Maylin! Lari, ada ka. Kasta gayam tira aramidam iti inak, ha? Ay, Lari. Plastik ka nga asawa. No nakasango ak, nakasaysaya at ka iti inak. Ngam no awanak, parigatam gayam iti trabaho ni nanang. Ni, sana po no day Aday mo na, Lari. di nakarakupan. Lari. Tapno ibagakon ka. Ti inak ti kapatgan iti biyag ko. No pagpilyan na, ninanang ko ti bilyag, tajakpagan ano ti pakitang tao nga asawa. Lari, pagkawanan na ko ma. Wala na lang. Yan pa kayo nagiti kawasyo, tapumanaw tayo nito. Agawid tayo iti probinsya. Apay akas jay. Siyak ti asawa. Apay ajay ina na ti pinili na papa. Natural adi ina na ti pilyan na. Tanagbasol ka anak ko. Sa nagapot asawa na kanila rin, kansikan ti kampyan na iti amin na banag. Nga oray agdadata mo, tanagbasol ka. Papa. Panunutem ti bintot mo. Ket no talaga napatag ti asawam ken ka. Agkid daw ka iti pamakawan. Barang ikan nakapay iti may sagundaway. Lari, please. Urnusan ta ko man ti amin kadata. Diyak kaya't namarakrak ti pamilya ta. Kasanon ti anak ta. Pagkawanan na ko ma. Sana siya ti pagkidaw iti pamakawan. Ninanang, Maylin. Kat no mapakawan na ka, nasayaat. Ngam no saan, ladingita. Lari. Kat no bilang mapakawan na ka. Sige, ikan kapay iti may sagun daway, Maylin. Basta agtari ka adimon ulitan ti naramid mo iti inak. Well, ikarik Lari. Sana na maulit tayo jay. Nakasagana ka mang sulit, hindi nagkurangag ka ni nanang. Pasensya kan, ngam napatag ti inak iti biyag ko. Ado ti nagdaldalanan ti inak kanyak. Ado a sakripisyo ti naramid na, tapno maikanak lang iti napintas sa masakbayan. Agmay-may sa ti inak anang isakad kanyak. Iso nga ambok amin ang nagdaldalanan na. Kat no adda mangulpit kan ko na. Dadingitak, yung sakti makalabad na. Nga uray pa'y si kaamis mo nga asawa. Promise, Lari. Sana na maulit tayo jay. Ipatag kan asikaswa ko na naimbag ni nanang. Biyag di tao. Juni, bantayan pa'y man ni baby, tada papanak. Papanam ayakat malaman, Jelaine. Inak mangala iti cosmetics nga order dagiti customer ko. Malaman sa kalaruman. Kasangsangput ko lang naggapo iti trabaho, krumor ka man. Nakaluto kan? Saan pa'y Tanaga dumatiin sambot ko nga inarami di tayo nakaturog ti anak ta. Pambaritis mat nga ti anak ta. Di na kaya ti pay diso. Nyamot ten. Labambanog da tao nagapog iti construction. Siyak pa'y latag luto mat.
Adda ka lang arudin ito'y balay. Oy, senyor. Apay ti kunam nalakat agyan iti balay? Ay sus, no ammom la ko matirigat ti agtagi balay. Panunutam kumamat, Juni. Agluto, agdalos, aglabaken agaw awer. Sakto pa'y lakat agpuyat iti rabi eh. Tamapuyatan nakmat iti anak ta. Naimbag ka na. Wen! Hustan! Nangabak ka, Angeling! Ay, makaumamat ti kastoy. Nakaluslos siya ngak pa yan ngagtagtagi balay. Iso asumapulak iti pagtrabahwak. Anya? Kit kasalon danak ta? Asino ti mga awirkin ko na? Ipan ko iti balay dananang ah. Saanin ang masapol ngagtrabaho Ay, ka? basta. Agtrabahoak no kunak agtrabahoak. Awan ti makalapad kanyak. Di sige, makamu ka nga ruta. Awan tumutlat maramidak nga uran niya pa'y ti bagbagak. Narabyan ka man na si Mangpot, Jeling? Apay aya, nag-overtime kami nga rod. Imposible mo dahi na. Kanayon la akastan. Basik la groceria di pagtrab-trabawan. Nag-overtime ka. Kit no nagsapang agsirsira di groceria pagtrab-trabawan. Kat, anya ko maita. Napan kami madla nagpasyal ka dagiti kakadwak ah. Kasla ka la balasang. Kakaiso na nga damat kwarta kapag lower ko. Imbes nga urnungan tadda kumamot ipangkuam ka. Apo! Nakasaumat ni senyor. Ah, Apay, ik-ikan nakayamat iti swildom, June. kasano nga itag ko ti suldukin ka. Gaggitimot la pagpapapintas mo ti kagatahan. Maibos matadagos ti kwarta no Ay na, agulimag kan! Sana tila ibagbagam. Tiket di ko nam talaga nga imot ka. Sana ka imot. Aklunam ka din, June. Imot ka nga asawa. Sige! Apo na yun. Padasam nga idisutan layag mo ta ipabarangay ka. Sige! Idisum! Nanang, at ka dito ni Jelen? Nay, apay, di na impakadakan ka ti ipapanan ijay syudad. Anya? Nay, saan mo't nanang? Kado na sapaan nagluwas iti agsapa. Anya? Lukas ta, saan asimri kiti trabaho na? Saan ta nagpasyudad nga road. Anya daramitan na dyan, nanang? Ijay kanumutan nga agtrabaho. Dakdakkel kanu ti sweldo na ijay. Tamay sa amol ti pagtrabahuan na. Anya? Ay, sapay jak makontak ti cellphone na. Hello? Naimbag man tayo mawag ka, Jelen. Kalpasan ti mano abulan. Sa akala umawag mo. Apay, awanan pakibiyangam itanak mo. Isang rugi mawag at kumusta ti anak ko. Kan, ti anak ko lang ti makagapo, ha? Lipatan na ko, tadan sa bali nga asawak dito yung syudad. Anya? Kanayin tamat lang aga pa. Isang agsina talangan. Apay, ti ko lang nasakit tinakam ko. Awan bibiyang ko. Aramidon ti kagayat mo. Basta di mo liplipatan ti anak mo a pinanawam ditoy. Yan! Agpaw itak iti kwarta basta adda. Ngam no awan, pasensya. Anya? Ay na, talaga asaanan ang nagawin siya anak ko, Barok. Awan nga ron, nana. Ngayon awan problema kanya. Tauray siya. Naumaak mo laking kuwanan. San kami nagkaalaan, nana? Ay, aniyan. Nasurok la makatawan ang nagkasar kayo. Ngam nagsina kayo mutan. Nagkaskasar kayo pay lang around no kastama lagayam taramidan niyo. Diyak mo't namin amo kasadya iti ugali di anak yun, nana. Nangato ti pride na. Di na kaya. Di agpasakop kanya nga asawa na. Iso baybay ako. Awanin pakibiyanga kinkwa na. Gan awan motin pakibiyangan na kanya. June. Ayun gayam, nana. Anusan nyo pa'y lang arog nga awirin tanak niya. Tada kayo mo't lati makatulong kada kami. Nala, wun, bantayak ti apo ko. Saan abalay? Tanapig saak pa'y mo't nga agaw awir. Yun kanakan. Kaya't mo ti sumurot kanya kay jay lugar da bayaw ko.
Intag trabaho dyan. Anya trabaho ngay, Anggal. Agsikyo. Anya. Agsapsapo nga min ti agency may iti kadwa may. Bagay mo na ito at trabaho. Tadakil ka tao. Kan nabiskid pa iti mamagay. Anggal. Kung nalaklakan na dyan trabaho. Ngam dyan construction nagdagsan. Nagrigat ang construction. Inal daw ang mainitang ka. Naimbag pa yung gwardiya. Tasan una narigat yung trabaho. Pinapintas di agency ngayon ko. Taon time. Tayo pa nagpasuldo na. Tas ladyak mapanawan ti anak ko, Anggal. Maya dayon ton ti anak ko kanyak mo bilang. Ay na, may ruwam mo tumilaga. May tumay kawa ka na, hindi tamo. May irwam mo tumilaga. Minsan mo problema ang tipag na idam. Adda tayo kwarto ng abanga kita. Pagguduan tanto ti abang na. Sige, panunutak pa rin bag, Anggal. Awan ti pagdanagam iti apo ko may. Saan may abaybayan, Junay? Agyaman na lang. Saan magnamin ang masango ni tatang ko, nga si kasuan anak ko. Isuada kayo at ipangibatsakan wana. Wen, alaagan anos ka barok. Awanan ni Jilin nga anak may. Linipat na kayon nga agama. Kanuray da kami, saan na kami na malagip. Tadi na kami pa'y sarong kara na. Pag-arot ka, paibayaan nyo na. Noon niya tikat na aramidan. Makamon itibiyag na. Angam no daddo madandanagan akmat barok. Amangan mo't no danda ka sa napasamak kan kwa na. Iso asaanan nga agparparik na apulos. Saan siguro na lang. Talaga lang siguro adinan kaya ti agawid dito eh. Anya? Kumusta ti umurang aldaw mo dito yung trabaho mong karakan? May kawak, Anggal. Kaslajak pala unay amo tar aramidag. Mayroam kan tumilang, June. Kastila ti trabaho mo dito eh. Ag-check up ka nagiti bag, nagiti sumbrek dito grocery. Amo mo tan tar aramidag. Tayo surok mo tan kang kasaan. Anggal. Agyaman nak. O sige, panawan ka na. Tama panak mo tanitain ti trabaho. Dito yan, Manong. Idi sumlatan dito eh. Taguray ako na taxi dito eh. Agyaman nak, Manong guard ha. Alaan na ito eh. Tip mo anang ibagkat iti kargat. Ala, saan natin? Tuwanan nyaman na. Alaam kit din. Manumot lato'y 20 pesos ngaitad ko ngay. Alam lang. Agyaman na karod ha. Ada taxi. Sige ano ha. Siya kunti mangipalugan iti karton na kargam. Ay, agyaman nak, Manong guard. Thank you, Manong guard. Bye. Bye. Nagpintas mo tanday siya babae. Agsinumbangir ti dimple na. Napo daw. Kan atidog ti pangulotin abuok na. Adda kalit. Aking pitaka nga tayo ti dayta. Allah! Natin nagsama tayo siya babae. Diyak mo nasiputan no iso tinakatinag iti tayo ito eh. Kita man. Amangan mo no adda ID na. Adda ID dito eh. Iso tayo ito ito siya babae. Wait. Adda contact number na dito eh. Dinasayat. Awaga katagosan. Ala, thank you talaga, Manong guard. Johnny, tinagan ko atin. Agyaman nak, Manong Juni. Ay, naimbaglakit din ta si Katin na kapido. Kat naisublim adagos kanyak. Napapatid nga minti karga ti wallet ko. Agyaman nak ha. Awan na nyaman na atin. Ay, sumarag ka pa'y Ang merienda ka pa'y.
Kato na. Ay, agyang anak, ading. Pakawanan na kumani. Ngam, kabayatan ti panagkuyog ta. Na-develop direct na ken ka. Ha? Iso na tingita. No ibagak nga. Agayata kon ken ka. Ani. Di ka madanakan. Ngamin, agpada ta itirik na. Ha? Agayatak matankan ka. Agyaw manakani. Pinaragsak na kitikas taulan. Uray siya. Nakaragragsakan man. Isayam amo ka iti inak, Juni. Nataergayam to'y nobyom, anak ko Saan ba, Nana? Nasingpot ni Juni, nanang. Nagagatpay. Madlaw matitilangan na nagagat. Kahit kaano nga iti panagkasaryaw. Nagsimba kayo kitay tapno maanda anak mo tiniti apukaw. Ala ni nanang. Agmay-may sa ngamin nga anak ni itiday di asawak ni Ani Barok. Iso ano mabalain? Aganak kayo iti adaw. Iso nga agasawa kayo kitday ta kaububingan nyo pailaan. Ala ni nanang. Tila ibagbagayo ngamin. Kitaan niyo man kat ni. Uray laglablab basitan ni Juni. Napaulimag ka mga agpaison baraw. Agam, gusto lang dya imbagak. Saan aya? Agsimpa kayo kitdain. Taditan tumat lang titurungan niyo. Apay, di ka makain na. Balikig ka, balikig. Saan ka makatulog? Gimo man yung taladawan, Genubiam. Angkel, pampanunutin ni Ani. Talaga, na-inlove ka keng kwara na niya. Tsak, ilibak, Angkel. Agayata kong kinaani. Agam, adapay ko. Awan amo na may papankin ni Jilin ang kente anak ko. Sabangkal, nagkasal kayo, mangaming kini Jilin. Ipagamlat takin ni Ade, ti may papangking kwa na Angkel, talo talaga ngay ayatin na ka-Genubiam. Maawat natin na balawas mo. Iswa may mayat mo lang. No agbaling ka nga anes, kini Ade. Di ka agilimod king kwa na. Tunay. Oh, Juni. Itay pa'y lakit kita, anak. Kaslada kahit mga ibaga kanya ka. Apay ka di. Ani? Oo, apay. Ada ka di problema? Ani? Ada kaya't kung ay pudnugan ka? Ha? Ni. Anya dayta? Magsensya ka din, Ani. Nabayagan na kaya't ko tagpudnugan ka. Mabutulak. Kamangan no, panawan na. Anyat kaya't mo asawan? Pakawalan na ko mano, nagilimatakan ka. Gam, at nasawak. Gam, nabayagan na nagsina kami. At damay sa ka anak mi. Anya? Pakawalan na, no italang ibagakan ka tagpaisuan eh. Sapay ko ma, tasan ka kumayakay kanya. Ani, sorry. Sige. Agawid tan, Juni. Ani, saan ta pa yan alpasanangan na? Napukawan ti ganas ko amangan. No di ka pa agawin. Umuna ako. Ha? Ditakan. Ani! Uncle, pinanawan na kong tinubya. Awan maramitan tala. No talaga, adi na kan kaya't kanakan.
Awatan tigasat mo. Uncle, tiyan mo, balhin ako na naragsak. Tiyan mo, masarang akong ti babae para kanya kampapaya kasyay. Ala, ipata mo ni anay. Di mo mabaling nga ipilit ti bagim keng kuana. Nasakitan laki di dayjay. Tatiam mo na, baro ka pa eh. Wananggal, basol ko. Gamin, nagilimad akin kuana. Ay, gusto lang ti panggedeng mo, anak ko. Pagan-anom kay ti ulbod a lalaki. Ken uray nagsina da iti asawa na, saan kayo latta makapagkasar? Uwan nga rod, nana. Nasakit ti panangisina kon ka ni Johnny. Ngam kapilitan na aramidak ti kastoy. Tamo ka saan ani Johnny ti lalaki a para kanya, nana. Ha? Jelaine, anak ko! Kumusta kayo, nana? Ay na, si Katirumbang nga kumusta at kaapi akas tamad tan tilangam. Api nagkutong ka, kankas lang kakapsod ka. Ay, sobrang kamapay. Ang yaman na, nanang. No da kami nasaya at kami akanayon, tanaa sila ni Apo Diyos ka na kami. Api nagkutong kamot kan anak ko. Kan bimakit kamot tan itikas taunay. Kan ngimesit ka pa yun. Anda na dagsan na sakit ko, nanang. Kat panagkunak. Umadanin ti apit ko. Anya? Agdudoom aklam tinagtrabahwak. Kat agdudoom mamat alalaki tinakikabkab balayak. Aging ganakaptanak iti saanan ang maagasan a sakit. Anya? Na, apay ngay akas tamad kan tinagbabanagam anak ko. Pakawanan na ko man. No pinaybayan kayo iti anak ko. Ay, Agbababawi ak. Ngam nalanawan ti amin nanang. Iso pakawanan da ko man. ay, nalaala anak ko. Gusto hindi ka nagsangit. Agkamang ka ni Apo Diyos. Na isulaang di makaagas kan ka. Dumawat ka iti pamakawan. Kat dawatam ti kaasin tapno agimbag kan anak ko. Kumusta ka, Angeline? Podlugaya managkutong ka. Tandang diti ka pa yan may lasin. Kapoy ti kastalangan. Nakapsot ako, Johnny. Naimbag mantas si marungkar ka. Sa anak lang o may sumarungkar. Dito'y akong balay tananang ngagnaet, Jilin. Ha? Kahit ka nga si Kaswain. Umadanin ti hapit ko, Johnny. At ang taning tibiyag ko. Saan? Di ka agsawi ti kasta. Aging pagkamay. Pawanan. Nakapsut ako. Nasaya ata may ka. Makapagkidawak iti pamakawan kan ka. Gapoy tinagpasulak iti kalabas. Ano tinagpasulak kan ka. Kan nagkurangak iti anak ta. Namuha ko ti amin tinilanang. Isuat imon binsa-binsahan nga ibaga. Tamabanog ka na ang agsaw. Basta siyak, napakawan kan. Ken, asan lasi ka tinakaarami diti basol. Ura siyak. Tabayat ti kawan mo. Nakirelasyon ak matito sa pali. Isa pakawanan na kumaman. Saan ka kagura, Johnny? Maawatan ka. Masyala ko na kajilin. Nakumata sa anta ang nagsinisina. Nalabit. Saan nakastoy tinagtungtong pala. Basal ko, Johnny. Basol ta adwa, Jilin. Isumag pinakawan ta ko man. Kat babay man lang iti panangasikaso kan ka. Maiparik na.
tinakaro pa nagbabawik, iti nagbasulak, iti kalabas. Ayayatan ka, Jenny. Ayatan ka ba, Johnny? Di mo ko mabaybay, ante anak ta. Iton, awanak doon. Anin ni Jeline, nanang. Uwan nga ron, anak ko. Una yan. Apagbiitla, anak ka din na tayo ta anak ko. Ngam na tayo mo't anagusan. Nagsakit. Di ka parang mandarak yun, anak. Masapong aklunan tayo, di amin. Ti pagyamanan tayo. At dati anak may ngayon bati na. Makalag-lagi tayo kan kwa na biyang di tao. Ita anay tabo ng tinayo. Anya ngayon ti plano yu adwa, Irma kan Lori. No siya, ituloy ko ti negosyo ni nanang. Sayang dagiti suki na. No awan ti mangituloy, auntie. Ayun mayat day ta na panunot mo, Lori, kaanakan. Wan ano da pagpunam, nawan ngay. Ang mga nagpatinggalaang mananday tayo ti plan-plano. Anusan mikin nila kay ko ti agsapol iti pagutangan mi. Adamot siguro mayat nga agpautang. Ado, ti mayat nga agpautang. Nulakit di amom ti agbayad. Si kangay mo't Irma. Jak pa'y amo antitiryang. Awan ka di mo't nagtulagan nyo kan Juning asawam. Di mi pa'y nagsaritaan ti may papan iti day taabana ganti. Nasaysaya at no itapay laeng. Katrugyan nyo mo't ti agplano para iti masakbayan nyo kakaanakan. Da kami iti asawak tag na di ti day tabalay Lori. Da kayo ti pumanaw. Di ka madanagan manang Irma. At da kalapaw mi iti asawak. Saan mi nga almanan ti kalapaw day di nanang. May ka nasayatan no kasta. Jak kaya ta si kapay lang nga kabsat ko matagbali na kainagaw ko. Sa anak ama kiinagaw kan ka manang. Sige. Agpakada akon. Tamasapa kami amapan iti pwesto inton bigat. No kasta. Talaga ngayon tuloy yung tinegosyo arinugyan day dinanang? Wan manang. Sayang mo't day jay. Kat, ada nga ron na utang niya kwarta. Ada impabulot ti kabsat nila kay ko manang. Kita ama. Amangan numabangkrap ka. Kat may lumlum ka iti utang. Narigatan. Da orlan mo't kini Lori ti lumabas bakit? Aglisi ka man takitaag. Ay na. Kaasimot na kitang agasawa. Kariton manen jay durdurondan. Lako na siguro mananti karga dya karitunda. No apay lang amin nga agbambannog da nga agisursurusur iti lako da. Kat adala nga ruden jay pwesto da. Kurangan dati mapaglakuan da jay pwesto da. Kahit da siguro ti bumakna nga dagos ha. No siyak, dako narapaapan ti bumaknang. Nasaysaya at matlaang nga tay simple pa nagbiag. Narigat no na nga tunay tarapaap tayo. Kat mamirmiraw tayo lang mat. Lakwan lakman iti soft drinks ang titiryang. Nasapa kayo anagawid kan lakay mo kaanakan. Ay, wanta ni nagbara mo ti panawanan ti. Saan na ka mangkatrabaho no napudot? Masapa kayo ngamin arumwar tapno maasikaso yu anaimbag dagiti mulayo. Okay lang anti, ituloy mi lang inton bigat. Dua nga oras yun sa mula nga nagtrabaho.
Nasurok mo ta 2 oras sa ante. 2 kat kagudwa. Nakayumot. Nan, mangtut kay kid din itigat katanga kante. Kan tinapay mo ta na. Katay bayad mo nga ay. Ay, nailis tayo pailangan te. Bayadan minto mo lang no makasingir kami. Ay nakaanakan at idugan tilistaan nyo dito'y tersina. Bayadan minto ka di. Una yan na yan te. Anyan, aggagat kayo ngamin Kitaam ni Lori akapsat mo. Awan apulos utang na dito'y tersina. Didak man mo't ikumkumpara iti dahi dya alore ante. Orag kapsat kami, saan kami ngagpada iti ugali. Sana siyak di tao, ana nga tuunay terapahap na. Amok ti makontento iti adda kanya kante. Ay talaga Ado, tinagdumaan nyo iti kapsat mo. Ni Lore, nadiskarte la unay. An-anuan tayo, ayang amin ti sobra kwarta ante. Kat matay tayon tumalang. Mangmangan kalakat iti mamintalo iti may sangal daw, mayatan ante. Anya to oras Kamusan pa'y anaibos tinating alako ta? Lori ba kayo? Wan nga rod Sayang, no sana marispos lagi to. Ano santa pay laang lakay. Adda pay matidwa nga oras. Barang ado ti umay gumatang inton madamdama. Sabay na kumaan. Ungayam, ibaon ka man pa'y iti ayan ni Nana Susan. Ingka man kitaan mo si Mang Patay sibuyas nga order ko kankwana. O sige, sikapay lang ang ngarutagla ko. Anyat kuko diti balay Lore. Imaya, tamang tedak ko maitinatang manang. Amo mga danateng ni amulam Sa bali a klase tinatang daytoy manang. Apay, libre dayta. Tiyo ila ko. Saan mo't ngamin amagatang iti palengke. Ay, nukas ka. Maluglugi kayon. Kastamot at talaga tinegosyo manang. Adatay aldaw abas iti mapaglakwan. Ay na Lori aya, no siyak ti sika isardeng yun dayta. Sakbay adakkel ti malugi kada kayo. Aggarden wano makipurdiya kayo langan. Makabawi kaming tumanen amanang. No apay mga minan na nga to tarapaap yo. Ambisyosa kan ambisyoso kayo mga min nga agasawa mo. Tapno saan kami amarigatan unay manang. Tapno mapadasan mi matigumin awa ti biyag na. Nataltal na kan naragragsak no simple lang ti panagbiag Lori. Diyo ka din narapaapon ti bumaknang. Tamaustel tay tumala amin. Awan bumato dito'y lubong. Anya ti may imbaga dya kapsat mo? Ay, nang tadi tinatang Saan ka no anagatang iji palengke? Naimbag man, tadi na impabayad kin ka. Ay, jak malawatan ano ipabayad na. Ay na maluglugi ka no matintinigusyo da. Apay ngamin adida isardeng no maluglugi da. Amo man magkadagiji nga gasawa mo. Kaya't da siguro adakdakkel pa iti malugi kadakwada Sabagay, awan bibiyang tan kadakwada. Ta saan mo't adatat agrega no bilang malugi da. Ay, wana, makaammo da ni tibiyag da. Nalugi ta iti daddo maalako ta bakit? Ano san talakay? Makabawi tanto. Aywan, amangan no adda mula dagiti kakabsat mo anatang. Sanda ka no pa nakaapit? Damagam kinimanang mo pilar akabsat mo. No adda mo na apagangkatan itinatang. Sige, barang adda mo na analaklaka apagangkatan itinatang amay lako. Wan, saan ang mabalin nga isardeng talatan ti aglako? Di ta mapukawan itinamnama lakay. Padyak ang makabawitan tulat na. Sayang tinarugyan na. Kalpasan ti mano tawan. Nakagatang tamatlangan iti lugan ta. Santa na marigatan iti negosyo ta. Tandan serbis ta apangangkat iti ilako ta. Wan nga rod lakay. Ayon gayam. Gumatang ta iti materyales. Tapno malpasin ti balay nga ipatpatakder ta bakit. Sige, sikat timang plano. Tawan amok no may papan iti day taabanan. Bakit? Gimatang gam daluri ti lugan da. Aya! Amangan no second hand mag. Jak amo ano second hand day jay. Napintas pa mo. Ne, nangalaan da kumangay ti gatang da.
Tit nakaurnong da siguro Nabayag ajak nakasarita ti kabsat ko. Mapanak tuman itayan da inton madamdama. Ne, masino nga ti mga sikaso iti anak na. Tit adda papanak ba kahit? Ikuyog mo pa ilang iti papanam Amok tumo lang itayan manan ni kumparem ti papanam. Ingkay man sumukmon iti arakon. Dili bakla unay kun kalori ka anakan. Ininot mo't laengan amatungpal ti arapa apyo nga agasawa. No si bibiyag kumapay ti inayo. Sigurado amaragsakan dayjay. Sayang nga rod, auntie. Jak na pagnamay ni nanang sakpay anatay. Sana bale, tagin inanan ti inayo. Aywan, materialis mo di nakitak nga in-deliver da iti ayan niyo. Wan, auntie, tapno malpasan ti balay mi. Tapno addan to ti pagturugan dagiti bisita yo. Ni manang Irma, auntie, adda nga ta di tabalay da. Nakitak ang nagpalaod ni manang mo. Nabayag matan asaan kami ang nagsarsarita, auntie. Nagadungamin apakakumkumikumak. Kumusta da ngatan? Kas iti sigod noan niya ti biag dayday. Isulat ta nga aging gayta. Medyo adda ngamin ti sadsadot da. Sabali mo ti kapanunutan da nga agasawa. Diyos kan sandwich manang Irma. Agmerienda ka pa'y. Nay, pudno gayam tinadamag kulore. Nakagatang kayo ni tilugan niyo. Un manang, tuy balay ti sumaruno a project mi. Barang malpasan itaabulan. Ay nahananwan niyo ayat tidakkel balay. Mayat lang arod ti balay yun. Pag naidang mi amanang. Ay naading ko, naragragsak ti biyag no simple laeng. Kitaan na kami itasawak. Naragsak kami. Awan problema mi. Tamangmangan kami 3 times a day. Saan kami nga agarapa apitian niya ladita pagbaknangan. Kontento kami iti simple pa nagbiag may. Isoada kayo, suruin nyo man ti makontento iti biag. Nonya ti adda kada kayo husto day jayan. Pasikat kay mga minunay mat. May samat kanak yo. Ape amasapul nga gipatakder kayo iti dakkalabalayaya. Nabayagan nga arapa at miday tama na. Ay, di kay lama kay did na. Masikuranak man iti kasta nga raramidin yo. Numatay kayo, di yung malamay tugot ti kinabak nang yo. Sayang lang ti bannog yo. Kat, tawidan to ti anak mi ama nang. Apay, amoyaw, no anyan tot pangusaran na iti ipatawid yukan ko ana. Amangan no isugal nan tumalang. Sayang, tinagbannugan nyo no kasta. Bakit? House blessing Delore ita. San ka amapan? Masadutak. Sigurado nga doon ti sagana da. Ken agkakaimas laki di tandada. Tamayatin ti biyagda. Ay, ananwanda kumayat ado kinabak nang. No siya ka kay kayat ko. Tamayrano tayo mat iti kinabak nang da no kas di nga agpaskan da. Ado, timakan bakit? Numatay da di dan tumalamay tugot na kita. Ay, uray puputan da. Adula amin. Apay adi kay napan iti house blessing ti kabsat mo ngay Irma. Masaduta kanti. Nagado ti sagana da sika. Ken ado pay ti inwaras da karne. Ken impatake out da amin anabati amakan. Ay, awan serbi ti ado kinabak nangante. Ay, sabali mo ti sungsungbat mo kaanakan. Apay, maitugot da nga raw, ti kinabak nang dano matay da? Una yun, ti kasta ka panunutang balasan ko. Kat, agpay sumatante. May mayat lang ti simple pa nagbiag Kat, nasaysaya at latamot no at daunong tayo. Tapno at da mausar, no at da emergency. Ita akabaalan tayo pa'y ti agtrabaho. Agtrabaho tayo. Saan tayo nga amo? Noan niya ti mapasamak kadagiti sumarsarunong aldaw kaanakan. Ay, day tangarod ka tante. Saan tayo nga amo ti mapasamak? No kanibusanan tayo gaya mon. Ay na, diyakam mo kan ka Irma. At dalat tabaribar nga isungbat mo. Matitirik na bakit? Itext mo man ni Manang Pilar. Kayso pa ilang tagbantay niya pwesto.
Anyat mapaspasamakan kan ngay Orlan. Naurnong siguro abannog daytoy. Aginanak lang. Mayatin dayto intun bigat. Ay, amang ano anya dayta. Ay na makapadanag kamot. Kapag ilagla ito'y bakit? Di nakpakadanagan. Mano nga aldawon dayta arikrik na lakay. Panagkunak, masapol nga agpa-check up kan. Agpa-check up, akin ton bigat bakit? Apay nga inton bigat pay laeng. Mabalinmot nga ita. Rabiin. Awagak ti ka anakam. Taiso ti mangimaneho iti lugan. Inton bigat langan bakit? Siyak ti madanagan iti kas na kasasaad mo lakay. Mala, mapantakit din iti ospital. Kumusta ti kasasaad nila kay mo, Lore? Na-discharge iti kalman, auntie. Madama nga agpapaimbag iti balay. Ay, dakal ti magastos mi iti agas na, auntie. Asino ngayon ti mga sikaso iti negosyo yaw? Ni manang pilar pailaan nga ipag ko, auntie. Ala, no kasapulam ti tulong ko, at daaklaan dito'y kaanakan. Kandiyo liwayan ti agkararag. Wan, auntie, agyaman ako unay kada kayo. Sipod pimusay ni nanang. Kitda kayon titimakdar amay kadwa nga inami kinimanang Erma. Niluri ti kinasarita yu itay, ante. Wan, di mo nadamag ang na-ospital ni Orlan. Ni, sana. Na-ospital ay, ante. Kaaw-awit dala. Dakkel ka no ti gastos da iti agas nila kay na. Daytan ti bagbagak. Ha? Uray bak nang ka, di mo malisyan ti sakit, ante. Bimak nang dalabasit, kundi pa sosyal damutan. Anyamot ti kasta nga ibagbagamon, Irma. Imbes amaragsakan ka, tanapintasan ti biyag di kabsat mo. Si kakit di ko mati numero 1 amaragsakan para iti kabsat mo. Takabsat mo ka nga road. Kasano maragsakan ak nagalas mo taramid da? Agpalpalangguad damot, ante. Saan damot ana palangguad? Napakumbabadan tupay. Ay na, uray ado ti kwartam, uray ado ti sanikwam, di mo malisyan ti sakit, ante. Kitaan nyaw, kat iso da tinatamaan. Kunak to mangamin, may mayat lang na ti simple pa nagbiag. At least, adda ti pagpaagas da. Ngam no da tayo amamirmira o ti agsakit. Pangalaan tayo nga rod, iti pagpaagas tayo. Iso asapay kuma, tadi tayo agsaksakit. Kundi pa sosyal da nga minidibimak nang da. Kita ama, nagsakitan di abirat mo. Apay, di ka mabudang ama karamay tikas tangi bagbagang bakit? Apay akas tamot ng tituno ti saom si Kajuni. Sana ya kaguram ida. Masya anak latamot nga uray kas kasano. Tamasakit kat nga rudan ni abirat. Uray ka sa nupay ti kinabak nang dan umakaptan da iti sakit. May busmut lang da ita kwarta. At least, at na pagpaagas dano bilang laeng. Da tayo ngay, awan pulos urnong ta. Awanin na. Urayan tayo laeng ti pupusay tayo. No awan ti mayat at tumulong ka da tayo. Bakit? Mangan ka iti adula kay. Mangan ka iti nasustansya at taraon. Ti anak ta. Nangan ka di matin bakit? Nalpasan lakay. Pinaturog kun. Tadaklasin na inton bigat. Tinegosyo tayo nga. Ni manang pilar pala ti makaamo. Iso ti nagboluntaryo nga agbantay itabunan. O sa anak ko man nagsakit. Data ko mati mga asikaso iti negosyo ta. Ana, tikit di pa nagimbag mo ti panunutam lakay. Ang mga numaibos ti kwarta tayo bakit? Agkararag tayo lakay. Ni Apo Diyos ti mga gaskan ka. Ay na, agyaman tayo iti Diyos lakay. Naimbagan kamot laeng. Wan garot bakit? Agyaman tayo ti Diyos. Mapantayo makimisa ita lakay. Wan bakit? Sa nabale, tada ni manang pilar nga agbantay iti pwesto. Nagasat ka launay kadagiti kakabsat mo lakay. Suportado daken ka. Saan akas ijay kabsat ko asubirbiada? Kontrabida kanyak day jay.
Ay, jak maawatan ti kasjay nga ugali ti kabsat ko. Lakay. June! June, ayan mo! Bakit? Anyat mapaspasama kang kan? Maulawak! Ha? Bakit? Natalimudo ka mateng! Irma! Ang mga nadat extra kwartam dita, antitriyang. Ananwam ti kwarta, Junay. Intaray mi di hospital ni bakit ko. Anya, apay aya, naan-anaw. Natalimudo, anti. Kat, anya ngay ti resulta ti check up na. Awan pa'y naibaga ti doktor, anti. Mano ti buludam. Anti, 5,000 ko manood da. Ala umpay laang tay pag-purchase ko kuma. Anyat ko na ti doktor, lakay. Irma, bakit? Masapul ang maopera ka iti kabiitan na panahon. Anya, Dakilagat at ti kasapulan tayo, bakit? O saan ka maoperaan? Ang mga nudaktakas pwede mapasamakin ka. sana mabali na maoperaak. Pangalahan ta ngay iti kwartata. Awan kwartata, lakay. Masapul ka no ang maoperaan ni Irma akabsat mo, Lore. Dakkel agatan ti kasapulan da ita. Anya? Kat gaputawan pa'y ti kwartada. Nagawid da idi kalman di tabalay da. Apay ngay nga taadi da masidag kada kami, anti. Babain da lakit di kada kayo balasang ko. Madingami hindi pa nagsasauda kada kayo idi. Nupay kasta, tulungam ti kapsat mo kaanakan. Kasapulan dati tulong yu ita, adimteng tirigat da. Malang, mangan kan bakit? Ag nangakatasuban ka. Ay, narigat kayam ti kastoy, lakay. Narigat tagpaagas no awan kwarta. Diyak pulusing pagaro pa makaptanak iti sakit. Kumusta kan, manang? Ni, si kamot gayam, Lori. Nakitak asilulukat tiri daw yu. Iso asimra kaklatan amanang. Nadamag ko kini antitiri ang ama sakit ka. Apay mat adi kay nag-text kanya. Panahon kayo pa, Adwa. Tapno makapagsarita kayo. Apay adidak inawagan, manang. Mabain kami, ading. Amo kadakas dagitin sa usawang ko kada kayo, idi. Tinagibasit kayo pa iti asawam. Kalpasan na. Umasidagak matlagayam kada kayo. Kababay na. Awanan day takada kami, manang. Kahit kasano, ipa-schedule tayo ti operasyon mo. Tapno masigod no anyaman day taan nagtubo iti tiyan mo. Ken nakasaritak ti doktor mo itay. Masapul ka no ang maoperan ka iti kabiitan na panawan, manang. Kasaritak ni Orlan, da kami ti makaamo iti kwarta ang magastos. Ay, sana nading ko. Nakababain launa yan kada kayo. Masukatan ti kwarta, manang. Ngam ti biyag no awanan, di mon maisublipay. Agyaman tayo iti Diyos, manang. Successful ti operasyon mo. Agyaman akunay kada kayo, ading ko. Kada kayo iti asawam. Di ka agsangit, amanang. Naragsakak laeng. Tauray nagalas ti magbagami idi kada kayo. Tinulungan da kami lata. Saan mat amabalin abaybay anda kayo, manang. Agyamanag. Noawan kayo at timulong kada kami. Ang mga noimpan kun. Narigat gayam tawan urnong na. Tawan kautan no ada emergency. Iso ngayon to nagimbagak. Agagatak tumutan. Da kami iti asawak. Tuladan da kayo, ading ko.